2012 honpawi a kipan ding hi ta hang. Kipatna dingin ah hun le vai khempeuh hong hapsak dingin ah inntek Zomi Oklahoma chairman le Zomi Innkuan USA Treasurer Reverend Pau Khan Mung zahtakna tawh a sam hi hang. Zomi u le nau a kuamah ciat hehpihna tawh i omna tekah daitakin ah Pasian zahtakna khat nei masa ni. Tuni ni hoih ni pha Topa nong pia ahih manin ah Zomite angtan ni le Zomite kikaihkhop ni ahih mah bangin ah thungetna bek hi loin ah Pasian mai-ah awng ngiat leng ut ka hih manin ah Pasian piansak Zomi ka hi hi ci-in ah vei thum awng masa hi hang. Tu zawh ciangin ah thungetna nei hi hang. Koi, vei khat kisin masa tawng ei. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Khat, nih, thum. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Vei khat lai. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Vei khat lai. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Lungdam ei. Tu-in ah a taktak hi ta hi hang ei. Koi le, na kinging vo, Pasian piansak Zomi ka hi hi. Khat, nih, thum. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Pasian piansak Zomi ka hi hi. Thungen tawng. Minamte piangsak a, minamte hong bawl ka Pa Pasian, tuni-in ah Zomite adingin hih mun, hih ngamah hun hoih hun pha, ni hun hoih ni pha nong piak man na tungah lungdam hong ko-in, nangmah pahtawi-in na min kong phat masa uh hi. US gam sunga om state tuamtuam pan Zomite kikaikhawmin tuni-in ah hih Tulsa khuapi ah kum 2012 July kha ni 6 ni-in ah hih bang pawipi khamin Zomite ka kimuh khop lai na lai zang vuah nangmah man mun hong la-in ka mipih ka sapih ka u ka nau Zomite sungah nangmah ompihna, nangmah i vanglian khut le hehnepna khut le na hehpihna khut in keute hong makaih ta in. Tuni-in ah khua hun nuam hong pia inla, hun nuam hong ngahsak inla, khat le khat ki-itna, kithutuakna, khut kilenna, mapannate, gualzawhna, tangtunna hong pia bek dom lo, Zomite angtanna le masuan thak kihonna, Pa Pasian aw, Zomite kilungtuak in ah semkhawm bawlkhawm in gualzawhna a thak a ka ngahna ni hong hisak ta in. Zomite sung bekah Zomi ka hihna uh kilang loin, leitung bupin Zomi na bawlna le Zomite piangsakpa na hihna, Zomite leitungah minam khat ka hihna uh hong kithei ta hen. Topa, tuni sep ding bawl ding khempeuh, bawlung suina ahi zongin ah, idol kidemna ahi zong, concert-te le Zolia Zotang pan kipan Zomi makaite kam kumkhop nading ka hun ka vaite khempeuh ka sep ka bawl ding uh, tuni pan kipan zing ciang thai ciang dongah nangmah ompihna hangin ah lungdam tak, lungkim takin ah ka zawh dong ciang uh hong kalsuanpih ta in. Keute state tuamtuam pan cidam takin hih munah nong kaihkhawm mah bangin, ni nunung pen ka zawh ni dong ciang uh, ka omna mun khua le tui ciat ka tun kik dong ciang uh, cidam takin nong tonpih a, nong ompih a, nong gualzawhpih ding deih-in, Jesu Khazih min tawh thungetna vanglian khut sungah kong ki-ap uh hi, ka Pa Pasian aw. Lungdam ei. Tu-in ah Zomi Khawmpi USA 2012 honna phalna ngetna hi ding hi. Zomi Khawmpi USA 2012 hon theih nadingin ah phalna Zomi Innkuan USA General Secretary keimah Do Khan Khup in ah, Zomi Innkuan USA President Pa Go Sawm Khup tungah zahtakna lianpi tawh phalna kong ngen hi. Vanpi leipi a piangsak a nungta Pasian i muanna le US gama om Zomi khempeuh i kipawlkhopna tha tawh, Zomi Innkuan USA President panmun len ka hihna tawh, Zomi Khawmpi USA kum 2012 tu hun a kipanin ka hong hi. Honna mutpuak page hong khiatsak dingin ah President pa Ngo Sawm Khup, Pu Cin Sian Thang, inntek Chairman, Zomi Innkuan Oklahoma Chairman Reverend Pau Khan Mung zahtakna tawh sam ang. Lungdam mahmah ei. Tu-in ah Zomi Zogam a dingin ah kum tampi tak haksatna tampi thuakin ah Zomite a dingin ah hong kipiakhia, hong semkhia Zomi Khawmpi USA 2012 i zinmangpi ahi Pu Cin Sian Thang in Zomite tungah hanthotna thugenna hong neisak dingin ah zahtakna lianpi tawh sam ang. Vekpi in ah khut beng hi. American Zomite, u le nau kuamah peuh no teng maitang ka muh ciangin ka gimna, ka tawlna, ka lungsim khempeuh bei-in nakpi nakpi in note tungah ka lungdam hi. Hih bang vaite hawm in ah no teng khempeuh kong muh ciangin ah a beisa hun a ka kikholhpih, ka lawm ka gual, a diakdiakin ah leitungah om nawn lo hi ci-a i ngaihsut a masa in ah hong nusia masa Vung Za Pau, a nihna Pum Za Kap, ZNC First President. Tua ciangin ah a thumna ah Thang Khua Tuan, Kalaymyo khua a ZNC myone President a sempa. Tua ciangin ah Kalaymyo ne a ZNC kuang a lui Pu Do Pau. Tua ciangin ah ZNC CEC member khat mah ahi Pu Khual Za Nang. Tua ciangin ah a nunung penpen Pu Song Cin Pau. Hih teng khempeuh tua no maitang teng, na vaihawm teng uh, na omna mun teng uh musak nuam ing cih note tungah a masa in hong zasak nuam ing. Tuate om thei hi leh kei zah sawm lungdam ding uh hi. A gim a tawl penpen, tua nasepna office ngeina ci-in Mangpau in ci leh a zum a in office a hong nusia mite hi in ah, ken tua bangin ka phawk mah bangin no khempeuh zong phawk ding cih ka ngaihsut ciangin, tuate hangin ah lam khat ah dahna hi lo in ah nuamna hangin ah, ka lungsim pen a lingliang zah dongin om hi. Ahi ta zongin ah leitung pen sihna hi a, ahi ding mah hi. A om lai sun tengin hih bangah ngaihsun a, ei gam ei lei nusia ni laitak a no na na om a, na lungsim un ah Zomi nusia lo in ah, hih laitak a Zomi na kici hang un ah midangte in hong cih ciangin American Zomi suak uh teh. American tawh kisai kong gen nop ah na mangngilh lo ding un tuni in ah hih hun tomno sungah kong gen nop pak ah Mangkangte tampi om hi. Mangkang tampi a om sung pan ah American Mangkangte a thupi pen a kingaihsun ahi ve. Tuate ci le sa tawh in tuan ni ci leng mivomte zong om kawikawi a, American mivomte mah a thupi pen a kingaihsun ahi ve. A tomno in ci lehang Zomi zong kiom kawikawi a, American Zomite pen Zomite tanpi hi ei ci-in ah hong zasak nuam ing ei. Lungtang ngaltang ahi zongin ah, sepna bawlna ahi zongin, ngaihsutna ahi zongin, American Zomite, Zomi ci-a i gam i lei nusia lo a om ko pawl khempeuh in zong note hong muang ung, hong ak ung cih zong hong gen nuam ing ei. Ahi zongin ah American gam pen zai mahmah a, American gam a om Zomite i cih ciangin a pyine a tuamtuam pana hong kikhawm in ah, khuahun hang, lampi hang ahi zongin ah, hizah tuni a i phak zawh zong kei ngaihsutna sangin nakpi takin i minam ah na na lungtung, i minam ah na om na munmun uh ah hong na khual hamtang cih ka ngaihsut manin ah, hih bang bawlung kidemnate, hih bang a kikhopnate pen i minam na ngaihsutna uh hi ci-in ah, tua pen ka lungdam pha mahmah in ah hong gen phapha nuam ing. Leitung nuntakna, leitung nasepna ah minam a thupi hi a, Pasian thu zong kei sanga no a tel zaw ding vive hi a, mihingte hong piansak ciangin Topa Pasian deihna bangin a pian zawh lohte, Topa Pasian in minam a itte, ama phatna na sem ding, ama vai a hawm dingin bawl cihte Pasian thubu sungah i mu hi. Tua hi in ah, note in bangna bangna sem ta lehang, koi mun koi munah om ta lehang, i minam mangngilh lo a, hih banga Zomi min tawh American Zomi Innkuan, a yang no kammal in ah Zomi Innkuan USA ci-a na na phuan a, hih zah ciang dong vai na na hawm pen uh nakpi in ka lungdam a, Pasian min ka phat hi. Tua hi in ah, ute naute aw, kong gen pak nop ah, hih leitang a om na hih man un ah, hih leitang a om minam tuamtuam tampi kigawm a, hih banga vai khat a a din theihna uh a hang bang hiam cih leh, minam na na ngaihsun in. Tua minam pen minam tampi a kigawm ahih hangin American minam ci-in ah, hih American gam a tung masa, Mangkang pau dictionary a lian penpen leitung bup ah a bawl ngei pa Daniel Webster in bang na gen hiam cih leh, "I was born an American. I live an American. I shall die an American." Tua pen ZNC, Zomi National Congress in bangci bangin i minamte in phawk theih ding hong deih hiam cih leh, "I was born a Zomi. Zomi khatin ka piang hi. I live a Zomi. Zomi khatin nungta ing. I shall die a Zomi. Zomi khat a si ding ing. America na ka om hangin Zomi a suak ka hih man zong, tuate ka nuntak dia zong mite nuntakna a tuamtuam om ta leh a Zomi mah hong kici veve. Zomi a nungta hi. Si kek leng zong Zomi a si ding hing cih pen hong ngaihsun unla, mailamah nakpi takin na hong sem unla, inn a a om, i gam i leitang a om ko Zomi pawlte zong hong phawk un cih thu a tomno in tua zah hong gen nuam ing, ka lungdam hi.